Gembongnya cepetan buka. Tidak, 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 tidak. Kagak kebuka. Buka apa enggak? Kamu kalau enggak buka tak kencingin kamu. Siapa yang kencingin? Ya kamu. Lah mantan saya sangit. Sangit. Kalau pengen kencing, sekarang saya pesen ya. Hai. Hai. Berulang kali aku mengalah untuk selalu mengalah. Hihi. Demi keutuhan kita berdua, walau kadang sakit. Hihi. Lihatlah tanda merah di pipi, bekas gambar kaki. Pulangkan saja aku sama bapakmu yang dijual orang. Eh, dah, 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 dah. Eh, ini siapa ini datang-datang kayak orang gila? Di depan rumah, ngacok ngicong. Sembarangan. Memangnya dikira aku ini ngamen ya? Hah? Ini ngapain ini? Lu siapa? Saya orang kaya, ngerti nggak? Orang kaya. Anemer, enemer. Anemer kayak Pinocchio gini. Apa itu Pinocchio? Boneka kayu. Eh, ini mbak apa ini? Begini ribet. Bos lu mana? Hah? Bos. Bos saya? Hmm? Pergi. Bos lu yang kayak Idi Amin. Ke kantor, ke kantor. Siapa? Kayak Idi Amin. Idi Amin siapa? Yang hitam. Bos saya orangnya bersih. Tangannya juga dempet. Hidungnya bengkung kayak kambing domba. Kamu itu siapa di sini? Hah? Satpam ya? Hansip? Siapa? Saya Main, saudaranya Nirin. Oh, Basin. Iya, telur asin. Oh, namanya Basin. Oh, kamu ini ya piaraannya bosnya ya? Ini Pak Main, Pak Main, Bapak Main, ngerti? Kuasa kunci, kuasa pintu, berapa pintu? 20 pintu, ini kuncinya, ngerti? Alah, sudah sana. Apa? Sini, Apa? sini, sana. Waduh, waduh, lah diurak ini galak. Wah, ah, ah, keurugan ini keurugan. Hei, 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 waduh. Saya mau santai. Boleh. Kenal, Hah? kenalan dulu. Siapa namanya? Wah, tangannya bau. Basin. Tangannya bau lagi. Nama saya Madonna, tahu? Wah, maling celana. Maling celana. Lihat ini loh, emas saja banyak ini. Hah? Wah, ini. Kamu punya emas? Deh, emang emas ini? Emas ini? Deh. Kamu punya emas apa enggak? Enggak, kalau saya Coba, hi, hi. Ngapa? Emasnya ada enggak? Coba. Enggak. Oh, kayak anak-anakan monyet gitu. Kalau saya ini panting nangkep ular karung. Buka pintu. Hah? Buka pintu, aku mau kencing. Noi, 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 noi. Nggak bisa. Saya berkuasa siangnya, malamnya, wates-wates, pintu-pintu, 20 pintu. Saya ini kuasa. Ini Bos lu kuasa. kemana? Ke Bos lu kemana? Ke kantor. Ke kantor, ke kantor. Nggak mungkin. Nggak mungkin, nggak mungkin. Lah bagaimana nggak mungkin orang Denes? Denes. Saya tunggu rumah. Jangan pula yang kecil, yang gede. Semut nggak boleh terima. Alah, sombongnya. Cepetan buka. Tidak, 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 tidak. Kagak kebuka. Buka apa enggak? Kamu kalau enggak buka tak kencingin kamu. Siapa yang kencingin? Ya kamu. Lah mantan saya sangit. Sangit. Kalau pengen kencing, sekarang saya pesan ya. Jangan di sini. No, di ngempang no. Nyampur sama menila. Oh, dikira aku lele Dumbo ya? Bukan. Kali-kali aja disosor. Sembarangan saja. Alah, biasanya juga aku kalau kencing ke sini. Nggak bisa. Jangan. Nggak boleh, nggak boleh. Berangkat, berangkat. Kagak belanja. Apa? Pakaian komplit semua ada. Sombongnya minta ampun, baru pegang kunci saja sudah sombong. Wah! Wah, wah. Kerewedan lu. Udah kayak bedug lu, bedug. Udah kayak gentong dream lu. Udah kayak molen lu. Udah kayak karung pek. Apa? Lah marah. Tak usah ya, tak usah ya. Jember orang begitu. Wah, udah nggak nerima tamu lagi udah. Angguran saya di rumah sama tidur angguran. Waduh, Neren, Neren. Gak balik-balik tuh bocah ya. Neren! Sembarangan mengaku. Yur! Yur! Nyonya! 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 Nye! Nyonya! Sayurnya! Lah tuh. Ah, sawi Nyonya. Nyonya! Ah, rame banget Nyonya sih ah. Nye, sayur lagi. Ah, sayur asam. Sayur lagi. Ah, sayur lodeh. Paling enak sayur lodeh. Apa lagi campur pete. Ah, makanya buat nanti sore. Nah, sayur lodeh campur pete. Sayur asem. Sayur asem. Sayur lodeh campur pete. Makannya sama pete. Ah, ha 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 ha. Ah, dah, dah, dah. Apaan ini, apaan ini? Lu dagang apa orang gila? Enggak, gua dagang. Dagang begitu macem. Gua nih langganan sama nyonya lo. Biar langganan, lu biar tahu diri dong. Udahnya jelek, bunder. Udahnya jembluk. Ini siapa nih? Kumis sudah kayak bajing. Ini siapa? Ini siapa nih? Siapa? Orang. Oh. Saudagar. Saudagar? Wow. Saudagar dari mana? Wah, begini dah, nggak menangin lu. Kantornya berapa kantor? Nah, ini gula dari negara blang blang blang. Apa ini? Manis? Gula, bukan main manisnya. Ini. Wow. Ngomong-ngomong kalau juragan gua mah nggak begini, nggak beli begini. Ah, Dia makannya ubu-ubu bukan yang enak-enak, bukan daging, bukan apa. Doyanannya plastik. Plastik. Iya. Jadi nggak doyan daun singkong dia. Nggak doyan daun singkong. Coba cobain dulu itu. Pete nggak doyan, jengkol nggak doyan. Oh, emang kenapa? Lu ngerti? Ini apa sih ini? Itu gula. Gula. Coba lihat. Biar kata warnanya begini, tapi rasanya nikmat. Manis ini ya? Wah, manis. Lu percaya, gue sudah Oh, percaya Ya aja. percaya sama temen lah. Lagi nama ini niat kalau makan ini. Ya, kita kan baru kenal namanya ya. Iya. Nah, dianggap temen aja dah. Kan main asik. Enak nggak? Enak nggak? Asik. Aduh, percaya. Waduh, percaya. Manis.